It all began with a smile, a simple fleeting smile that would sow the seeds of my greatest betrayal. Todo comenzó con una sonrisa, una simple sonrisa fugaz que sembraría las semillas de mi mayor traición. My name is Clara, and for 8 years I've lived what anyone looking in from the outside would call the perfect suburban life. Mi nombre es Clara y durante 8 años viví lo que cualquiera desde afuera llamaría la vida suburbana perfecta. I married Eric, a driven and successful finance professional whose career demanded frequent trips to distant cities. Me casé con Eric, un profesional financiero ambicioso y exitoso cuya carrera exigía frecuentes viajes a ciudades lejanas. Our home, nestled in a kept neighborhood with a manicured lawn and friendly neighbors, was meant to be the dream we both worked so hard to build. Nuestro hogar en un vecindario tranquilo, con césped bien cuidado y vecinos amables, se suponía que era el sueño por el que ambos habíamos trabajado tanto. But over time, the dream began to feel hollow. Pero con el tiempo, el sueño empezó a sentirse vacío. Eric's absences became more frequent, his focus more consumed by his career than by the life we were meant to share. Las ausencias de Eric se volvieron más frecuentes y su enfoque estaba más consumido por su carrera que por la vida que se suponía debíamos compartir. At first, I told myself it was just a phase that all marriages went through. Al principio me dije que era solo una fase por la que pasaban todos los matrimonios. Ebbs and flows, yet as the years dragged on, loneliness crept in, wrapping itself around me like a heavy fog. Al avanzar los años, la soledad se coló, envolviéndome como una densa niebla. It was during one of Eric's week-long trips to Chicago that I noticed Adam for the first time. Fue durante uno de los viajes de una semana de Eric a Chicago que noté a Adam por primera vez. He had moved in next door a few months earlier, but we'd barely exchanged more than a wave or a polite note. Se había mudado a la casa de al lado unos meses antes, pero apenas habíamos intercambiado más que un saludo o un gesto cortés. Adam was tall, athletic and carried an air of easy confidence. Adam era alto, atlético y tenía un aire de confianza natural. His smile was warm, disarming, and I felt like it could melt away even the heaviest of burdens. Su sonrisa era cálida, desarmante y parecía capaz de derretir incluso las cargas más pesadas. The day I truly noticed him was the day a storm rolled through our neighborhood, leaving the backyard fence partially broken. El día en que realmente me fijé en él fue cuando una tormenta pasó por el vecindario y dejó la cerca del patio trasero parcialmente rota. He was out there struggling to lift a splinter plank when his voice startled me need a hand. Yo estaba allí luchando por levantar una tabla astillada cuando su voz me sobresaltó. ¿Necesitas ayuda? A call from his side of the fence. I looked up, surprised but relieved to see him standing there. Lo dijo desde su lado de la cerca. Levanté la vista sorprendida pero aliviada de verlo allí de pie. If you don't mind, I replied, brushing my hair out of my face and trying not to focus on the way his muscles flexed as he climbed over the fence. Si no te importa, respondí, apartándome el cabello de la cara y tratando de no fijarme en cómo se le marcaban los músculos al trepar la cerca. Emma, the quick work of the broken fence, his movements efficient and sure. Arregló la cerca rota rápidamente con movimientos eficientes y seguros. He watched a mix of gratitude and a strange nervousness settling in my chest. Lo observé mientras una mezcla de gratitud y una extraña inquietud se instalaba en mi pecho. When he was done, he offered him a glass of lemonade and we sat on the patio chatting. It felt innocent, two neighbors making small talk. Cuando terminó le ofrecí un vaso de limonada y nos sentamos en el patio a conversar. Se sentía inocente, dos vecinos platicando. But there was an undeniable spark in the air, one I tried to ignore. Pero había una chispa innegable en el aire, una que intenté ignorar. Eric had left just the night before and his absence felt more pronounced than. Eric se había marchado la noche anterior y su ausencia se sentía más pronunciada que nunca. Sitting there with Adam, listening to his laugh and seeing the way his eyes lit up when spoke, I felt something I hadn't felt in years. Sentada ahí con Adam, escuchando su risa y viendo cómo se iluminaban sus ojos al hablar, sentí algo que no había sentido en años ser vista. Over the next few days, our paths crossed more often than before. Adam would wave fast, mowed his lawn, and I found excuses to be outside more frequently, hoping for a chance to talk to him.
Durante los días siguientes nuestros caminos se cruzaron más seguido. Adam saludaba mientras cortaba el césped y yo encontraba excusas para salir más seguido, esperando una oportunidad para hablar con él. One afternoon, I decided to bake cookies, a rare indulgence, and brought a plate over to his house. Una tarde decidí hornear galletas, un raro capricho, y llevé un plato a su casa. Clara, you didn't have to do as he has said, he's green, as warm as ever. Clara, no tenías que hacer esto, dijo con una sonrisa tan cálida como siempre. It's nothing really, I replied, brushing off the flutter in my chest. No es nada realmente, respondí, ignorando el aleteo en mi pecho. But it wasn't nothing. The flutter wasn't nothing, and neither was the way his presence lingered in my thoughts long after he'd thanked me and closed the door. Pero no era nada, ese aleteo no era nada, y tampoco lo era la forma en que su presencia permaneció en mis pensamientos mucho después de que me agradeciera y cerrara la puerta. The night before Eric left, we'd argued it wasn't our first fight about his work, but this one felt different. La noche antes de que Eric se fuera habíamos discutido, no era nuestra primera pelea por su trabajo, pero esta se sintió diferente. You knew what my job required when we got married, he said, his voice tired. ¿Sabías lo que mi trabajo exigía cuando nos casamos?, se dijo con la voz cansada. And I didn't think that meant spending half our marriage alone. I shot back my frustration spilling over. Y no pensé que eso significara pasar la mitad de nuestro matrimonio sola, respondí, dejándome llevar por la frustración. The next morning, I left without the usual goodbye kiss, and the house felt emptier than ever. A la mañana siguiente se fue sin el habitual beso de despedida y la casa se sintió más vacía que nunca. That day, Adam showed up at the door again, this time offering to help trim the overgrown bushes in the backyard. Ese día, Adam apareció de nuevo en la puerta, esta vez ofreciendo ayudar a podar los arbustos crecidos en el patio. Looks like a jungle out here, a joked, flashing that same easy grin. Parece una selva aquí afuera, bromeó con esa misma sonrisa relajada. We spent the afternoon working side by side, our conversation flowed freely. Pasamos la tarde trabajando lado a lado, conversando con naturalidad. By the time the sun set, the yard looked better than it had in months. Para cuando se puso el sol, el patio se veía mejor que en meses. As Adam turned to leave, I found myself staring after him, my thoughts muddled. Cuando Adam se dio vuelta para irse, me descubrí mirándolo con pensamientos confusos. I knew I should have set boundaries then, but I didn't. Sabía que debería haber puesto límites en ese momento, pero no lo hice. The next time Adam knocked on my door, it was with a wrench in hand. La siguiente vez que Adam llamó a mi puerta fue con una llave inglesa en la mano. I forgot to return this after fixing the fence, he said, his grin slightly sheepish. Olvidé devolverte esto después de arreglar la cerca, dijo con una sonrisa ligeramente tímida. Instead of handing over the wrench and leaving, Hellinger, you doing okay? After his tone soft. En lugar de entregarme la herramienta e irse, ¿se quedó? ¿Estás bien?, preguntó con tono suave. He hesitated, I'm fine, I lied, though the look in his eyes told me I didn't believe. Dudé. Estoy bien, mentí, aunque la mirada en sus ojos decía que no lo creía. Bolido, should seem like you could use some company, he said. Parece que podrías necesitar compañía, dijo. We ended up sitting at the kitchen table with a bottle of wine between us. Terminamos sentados en la mesa de la cocina con una botella de vino entre nosotros. The conversation started light but soon grew deeper, more personal. La conversación comenzó ligera pero pronto se volvió más profunda, más personal. I told him how distant Eric had become, how lonely I felt in a marriage that seemed like a partnership of convenience, then a union of love. Le conté lo distante que se había vuelto Eric, lo sola que me sentía en un matrimonio que parecía más una alianza de conveniencia que una unión de amor. Adam listened, his brow furrowed with concern. Adam escuchó con el ceño fruncido por la preocupación. You're incredible, Clara, I said, his voice earnest. If Eric can see that, then he's the one missing out. Eres increíble, Clara, dijo con voz sincera. Si Eric no puede verlo, entonces el que pierde es él. The way I said my name sent a shiver down my spine. La forma en que dijo mi nombre me recorrió la espalda como un escalofrío. I knew it was wrong to let myself feel this way, but his words filled a void I hadn't realized was so deep. Sabía que estaba mal permitirme sentir eso, pero sus palabras llenaron un vacío que no sabía que era tan profundo. That night, as I leaned in to kiss me, I told myself it was just a momentary lapse in judgment.
Esa noche cuando se inclinó para besarme me dije que era solo un lapsus momentáneo en mi juicio. But one kiss turned into two, and before I knew it, I had crossed a line I could never uncross. Pero un beso se convirtió en dos y antes de darme cuenta había cruzado una línea que nunca podría deshacer. The following weeks were a blur of stolen moments and growing guilt. Las semanas siguientes fueron un torbellino de momentos robados y una culpa creciente. He tried to act normal whenever Eric called, but the sound of his voice only deepened my sense of shame. Intentaba actuar normal cuando Eric llamaba, pero el sonido de su voz solo profundizaba mi vergüenza. Still, I couldn't seem to stay away from Adam. It was magnetic, and being around him felt like an escape from the emptiness that had taken root in my life. Aún así, no podía alejarme de Adam. Adam era magnético y estar cerca de él se sentía como una escapatoria del vacío que había echado raíces en mi vida. But secrets have a way of surfacing, and mine was no exception. Pero los secretos tienen forma de salir a la luz y el mío no fue la excepción. Eric wasn't supposed to return until Friday evening, but the sound of the front door slamming shut on Thursday afternoon froze me in place. Se suponía que Eric no volvería hasta el viernes por la noche, pero el sonido de la puerta principal al cerrarse con fuerza el jueves por la tarde me paralizó. It was in the kitchen, my heart racing as I quickly closed the text conversation I'd been having with Adam. Estaba en la cocina con el corazón acelerado mientras cerraba apresuradamente la conversación de mensajes con Adam. Clara, Eric's voice echoed through the house. Clara, la voz de Eric resonó por la casa. He plastered on a smile and stepped into the hallway. You're home early, I said, trying to sound casual. Fingí una sonrisa y salí al pasillo. Llegaste temprano, dije intentando sonar casual. Flight got cancelled. He replied, his eyes scanning me in a way that made my stomach churn. Cancelaron el vuelo, respondió con los ojos recorriéndome de una forma que hizo que mi estómago se retorciera. Everything okay, of course, I lied. ¿Todo bien? Por supuesto, mentí. That evening, Eric was quieter than usual, his presence filling the house in a way that felt suffocating. Esa noche Eric estuvo más callado de lo habitual, su presencia llenaba la casa de una forma que resultaba asfixiante. He barely slept that night, my mind racing with fear that he might somehow know what I'd done. Apenas dormí esa noche. Mi mente corría con el miedo de que de alguna forma supiera lo que había hecho. The next morning, my fears were confirmed. Erica found the text. A la mañana siguiente mis temores se confirmaron. Eric había encontrado los mensajes. Who's Adam? He asked, his voice cold and steady as he held up my phone. ¿Quién es Adam? Preguntó con voz fría y firme mientras sostenía mi teléfono. Is just a neighbor, y stammered my face, flushing with panic. Solo es un vecino, balbuceé con el rostro ardiendo de pánico. Eric's expression darkened. Just a neighbor, then why are you texting him things like I can't stop thinking about last night? La expresión de Eric se oscureció. Solo un vecino. Entonces, ¿por qué le mandas mensajes como no puedo dejar de pensar en anoche? The truth came tumbling out in a flood of tears and halting explanations. La verdad salió en un torrente de lágrimas y explicaciones entrecortadas. Eric's face was a mixture of anger, betrayal, and heartbreak unbelievable, a muttered pacing the room. El rostro de Eric era una mezcla de rabia, traición y dolor increíble, murmuró paseándose por la habitación. In our house, Clara, while I'm out working to provide for us. En nuestra casa, Clara, mientras yo estoy afuera trabajando para nosotros. He tried to explain, tried to tell him how lonely I'd been, how I felt like I was living this life alone, but my words sounded hollow even to me. Intenté explicarle, decirle lo sola que había estado, cómo sentía que vivía esta vida sola, pero mis palabras sonaban vacías incluso para mí. I don't know if I can forgive you. Eric said finally, his voice shaking. No sé si puedo perdonarte, dijo finalmente con la voz temblorosa. This isn't something you just come back from and then he was gone, leaving me to sit alone in the silence of a house that felt emptier than ever. Esto no es algo de lo que simplemente se vuelva y luego se fue, dejándome sentada sola en el silencio de una casa que se sentía más vacía que nunca. In the weeks that followed, I tried to piece my life back together. En las semanas siguientes intenté reconstruir mi vida. Y sought therapy, determined to understand how I had let things spiral so far out of control.
Busqué terapia decidida a entender cómo había permitido que las cosas se salieran tanto de control y reached out to Eric apologizing and promising to do whatever it took to make things right. Me acerqué a Eric disculpándome y prometiendo hacer lo que fuera necesario para arreglar las cosas. Eventually Eric agreed to meet, but his terms were clear, a separación. Finalmente Eric aceptó reunirse, pero sus condiciones eran claras, una separación. This will give us both time to figure out what we really want, said sliding the papers. Esto nos dará tiempo a ambos para descubrir lo que realmente queremos, dijo deslizando los papeles. My heart broke as I signed them, but I knew it was right. Mi corazón se rompió al firmarlo, pero sabía que tenía razón. Months passed, and slowly I began to find clarity. Pasaron los meses y lentamente comencé a encontrar claridad. I realized how much I had neglected my own emotional needs and how I had relied on Adam to fill a void that only I could arrest. Me di cuenta de cuánto había descuidado mis propias necesidades emocionales y cómo había dependido de Adam para llenar un vacío que solo yo podía abordar. When Eric showed up at the door 6 months later, I wasn't holding papers this time. Cuando Eric apareció en la puerta 6 meses después, no llevaba papeles esta vez. I've been thinking, said his voice steady, and I don't want to throw away what we had without giving it one last shot. He estado pensando, dijo con voz firme, y no quiero tirar lo que teníamos sin intentarlo una vez más. Tears streamed down my face as I nodded. I'll do whatever it takes, I whispered. Las lágrimas corrieron por mi rostro mientras asentía. Haré lo que sea necesario, susurré. Rebuilding our marriage wasn't easy, but for the first time in years we faced our problems together. Reconstruir nuestro matrimonio no fue fácil, pero por primera vez en años enfrentamos nuestros problemas juntos. It was painful, messy and slow, but it was also the beginning of something new. Fue doloroso, desordenado y lento, pero también fue el comienzo de algo nuevo. A chance to create a stronger, more honest foundation. Una oportunidad para crear una base más fuerte y honesta. The weeks after Eric left were the longest I ever endured. Las semanas después de que Eric se fue fueron las más largas que jamás había soportado. The echoes of his voice, the sight of his empty chair at the dining table, and the absence of his clothes in our shared closet all serve as constant reminders of my betrayal. Los ecos de su voz, la vista de su silla vacía en la mesa del comedor y la ausencia de su ropa en el armario compartido eran constantes recordatorios de mi traición. Every corner of the house was a testament to the life we had built together and the cracks I had allowed to form. Cada rincón de la casa era un testimonio de la vida que habíamos construido juntos y de las grietas que había permitido que se formaran. At first, I tried to distract myself. I joined a yoga class, began volunteering at a local animal shelter, and even considered taking up painting again, something I hadn't done since college. Al principio intenté distraerme, me uní a una clase de yoga, comencé a ser voluntaria en el refugio local de animales e incluso consideré volver a pintar, algo que no hacía desde la universidad. But no matter what I did, the ache in my chest remained a dull, persistent weight that refused to lift. Pero sin importar lo que hiciera, el dolor en mi pecho permanecía como un peso sordo y persistente que se negaba a desaparecer. Adam, of course, tried to reach out, knocked on my door several times, left messages on my phone and even slid handwritten notes under my door. Adam, por supuesto, intentó contactarme, llamó a mi puerta varias veces, dejó mensajes en mi teléfono e incluso deslizó notas escritas a mano bajo la puerta. But I couldn't face him. Seeing him again would only deepen the guilt I already felt, and I knew I needed to distance myself from him if I had any hope of saving what was left of my marriage or myself. Pero no podía enfrentarlo. Verlo de nuevo solo profundizaría la culpa que ya sentía y sabía que necesitaba alejarme si tenía alguna esperanza de salvar lo que quedaba de mi matrimonio o de mí misma. Eric, on the other hand, had gone completely silent for weeks. Eric, por otro lado, había guardado silencio absoluto durante semanas. I heard nothing from him, not a text, not a call, not even an email. No supe nada de él, ni un mensaje, ni una llamada, ni siquiera un correo. I knew we needed time to process what had happened, but the silence was unbearable. Sabía que necesitaba tiempo para procesar lo que había pasado, pero el silencio era insoportable.
He replied our last conversation over and over in my mind, dissecting every word, every look, every moment. Repetía nuestra última conversación una y otra vez en mi mente, analizando cada palabra, cada mirada, cada momento. One evening I gathered the courage to call him. Una noche reuní el valor para llamarlo. When his voicemail picked up, I left a message, my voice trembling. Cuando contestó el buzón de voz, dejé un mensaje con la voz temblorosa. Eric, it's me. I just wanted to say that I'm sorry for everything. I know I hurt you and I don't expect you to forgive me, but I need you to know that I'm working on myself. I'm seeing a therapist now and I'm trying to understand why I made the choices I did. I just hope someday we can talk. That's all. Take care. Eric, soy yo. Solo quería decirte que lo siento por todo. Sé que te lastimé y no espero que me perdones, pero necesito que sepas que estoy trabajando en mí. Estoy viendo a una terapeuta y estoy tratando de entender por qué tomé las decisiones que tomé. Solo espero que algún día podamos hablar. Eso es todo. Cuídate. Young up my hands, shaking. It wasn't much, but it was a start. Colgué con las manos temblando. No era mucho, pero era un comienzo. Therapy became my anchor during those dark days. La terapia se convirtió en mi ancla durante esos días oscuros. My therapist, Dr. Morgan, was a kind, middle-aged woman with a soothing voice and a knack for asking the right questions. Mi terapeuta, la doctora Morgan, era una mujer amable de mediana edad con una voz tranquilizadora y una habilidad innata para hacer las preguntas correctas. She didn't judge me for what I'd done. Instead, she helped me explore the deeper issues that had led me to that point. No me juzgó por lo que había hecho, en cambio me ayudó a explorar los problemas más profundos que me habían llevado a ese punto. Clara, she said one afternoon, it's clear that you felt lonely and neglected in your marriage, but do you think those feelings justify your actions? Clara dijo una tarde, es evidente que te sentías sola y descuidada en tu matrimonio, pero ¿crees que esos sentimientos justifican tus acciones? He shook my head, tears welling in my eyes. No, they don't, but at the time, it felt like I was drowning and Adam was the only one who noticed. Negué con la cabeza, con lágrimas, llenándome los ojos. No las justifican, pero en ese momento sentía que me estaba ahogando y Adam era el único que lo notaba. Dr. Morgan nodded thoughtfully. And do you think Adam truly cared about you, or do you think he saw an opportunity to fill a void in his own life? La doctora Morgan asintió pensativa. ¿Y crees que Adam realmente se preocupaba por ti o crees que vio una oportunidad para llenar un vacío en su propia vida? Her question hit me like a punch to the gut. Su pregunta me golpeó como un puñetazo en el estómago. I had never considered Adam's motivations before. I'd been so focused on my own pain that I hadn't stopped to think about what he might have been seeking in our relationship. Nunca había considerado las motivaciones de Adam. Estaba tan enfocada en mi propio dolor que no me había detenido a pensar qué podría haber estado buscando él en nuestra relación. One rainy afternoon, as I was leaving the grocery store, I spotted Eric in the parking lot. Una tarde lluviosa, mientras salía del supermercado, vi a Eric en el estacionamiento. He was loading bags into the trunk of his car, his movements stiff and deliberate. Estaba cargando bolsas en la cajuela de su auto con movimientos rígidos y deliberados. For a moment I froze unsure whether to approach him or let him leave. Por un momento me quedé paralizada sin saber si acercarme o dejarlo ir. Botany looked up and saw me. Our eyes met, and for a brief second the world seemed to stop. Pero entonces levantó la vista y me vio. Nuestros ojos se encontraron y por un breve segundo el mundo pareció detenerse. Clara, said his voice neutral but not unkind. Clara, dijo con voz neutral pero no desagradable. Y Eric, he replied, clutching my grocery bags like a lifeline. How are you? Hola, Eric, respondí aferrándome a mis bolsas como a un salvavidas. ¿Cómo estás? I'm okay, said Stone Guarded, and you? Estoy bien, respondió con tono reservado. ¿Y tú? I'm trying. I admitted I've been seeing a therapist. She's helping me work through everything. Estoy intentando, admití. He estado yendo a terapia. Ella me está ayudando a procesarlo todo. Eric nodded, his expression unreadable. That's good, I am glad. Eric asintió con una expresión indescifrable. Eso es bueno, me alegra. There was a long pause before spoke again. Look, I have to go, but maybe we can talk sometime. Just talk.
Una larga pausa antes de que hablara de nuevo. Mira, tengo que irme, pero quizá podamos hablar algún día, solo hablar. My heart leapt at his words, but he forced myself to stay calm. I like that. I said softly. Mi corazón dio un salto con sus palabras, pero me obligué a mantener la calma. Me gustaría, dije suavemente. Over the next few weeks, Eric and I began meeting for coffee. Our conversations were tentative at first, filled with awkward silences and careful words. Durante las semanas siguientes, Eric y yo comenzamos a reunirnos para tomar café. Nuestras conversaciones eran tentativas al principio y llenas de silencios incómodos y palabras cuidadosas. But hasta en buen tono, we started to open up to each other in ways we never had before. Pero con el tiempo comenzamos a abrirnos el uno al otro de formas en que nunca lo habíamos hecho antes. It felt like I was losing you long before Adam came into the picture. Eric admitted one evening. Sentía que te estaba perdiendo mucho antes de que Adam apareciera, admitió Eric una noche. He just didn't know. Simplemente no lo sabía. He felt the same way. I said, my voice trembling, but instead of talking to you about it, I made the worst mistake of my life, and I regret that forever. Yo sentía lo mismo, dije con la voz temblorosa, pero en lugar de hablar contigo al respecto, cometí el peor error de mi vida y lo lamentaré para siempre. Eric sighed, running a hand through his hair. I'm not sure I'll ever be able to forget what happened, Clara, but I do want to try to forgive you for us and for what we had. Eric suspiró pasándose una mano por el cabello. No sé si alguna vez podré olvidar lo que pasó, Clara, pero sí quiero intentar perdonarte por nosotros y por lo que tuvimos. Just as Eric and I were beginning to rebuild our relationship, Adam resurfaced. Justo cuando Eric y yo estábamos comenzando a reconstruir nuestra relación, Adam reapareció. He showed up at my door one evening, his face a mixture of desperation and determination. Apareció en mi puerta una noche con el rostro lleno de desesperación y determinación. Clara, I need to talk to you, his voice urgent. Clara, necesito hablar contigo, dijo con voz urgente. Adam, can please interrupt, just hear me out. Adam, no puedo, por favor, me interrumpió, solo escúchame. Reluctantly stepped outside and closed the door behind me. A regañadientes salí y cerré la puerta detrás de mí. I miss you, said his eyes searching mine. Te extraño, dijo con los ojos buscando los míos. No things got complicated, but I can't stop thinking about you, about us. Sé que las cosas se complicaron, pero no puedo dejar de pensar en ti, en nosotros. There is no us, Adam, I said. For me, what happened between us was a mistake, a terrible selfish mistake, and I can't keep doing this. No hay un nosotros, Adam, dije con firmeza. Lo que pasó entre nosotros fue un error, un terrible error egoísta, y no puedo seguir con esto. Adam's face fell, but he nodded slowly. I understand, he said quietly. El rostro de Adam se desmoronó, pero asintió lentamente. Entiendo, dijo en voz baja. But if you ever change your mind, pero si alguna vez cambias de opinión, you won't send my voice to you by Adam. No lo haré, dije con voz firme. Adiós, Adam. As I closed the door and leaned against it, I felt a sense of closure I hadn't realized I needed. Cuando cerré la puerta y me apoyé en ella, sentí una sensación de cierre que no sabía que necesitaba. Adam was a chapter of my life that I was ready to leave behind, and for the first time in months I felt a glimmer of hope for the future. Adam era un capítulo de mi vida que estaba preparada para dejar atrás, y por primera vez en meses sentí un destello de esperanza para el futuro. Eric and I continued to work on our marriage, attending couples therapy and rediscovering the connection that had brought us together in the first place. Eric y yo seguimos trabajando en nuestro matrimonio, asistiendo a terapia de pareja y redescubriendo la conexión que nos había unido al principio. It wasn't easy, there were still moments of doubt and pain, but we faced them together one step at a time. No fue fácil, aún hubo momentos de duda y dolor, pero los enfrentamos juntos paso a paso. In the end, our relationship wasn't the same as it had been before the betrayal, but maybe that was a good thing. Al final nuestra relación no era la misma que antes de la traición, pero quizá eso era algo bueno. We had learned to communicate better, to be more honest with each other, and to appreciate the love we share. Habíamos aprendido a comunicarnos mejor, a ser más honestos el uno con el otro y a apreciar el amor que compartíamos. And though the scars of the past would always remain, they served as a reminder of how far we have come and how much we were willing to fight for each other. Y aunque las cicatrices del pasado siempre permanecerían, servían como recordatorio de lo lejos que habíamos llegado y de cuánto estábamos dispuestos a luchar el uno por el otro.